Best for soil , Solarisatsioon , eelised ja puudused . tere , minu nimi on Miguel ja olen Solarisatsiooni mulla desinfitseerimise meetodi spetsialist siin Lõuna-Hispaanias . sellel meetodil on eeliseid , kuid muidugi ka puudusi . Neid tutvustatakse ja selgitatakse selles Best for soil videos dentru- projekt on . Solariseerimine üksi või koos orgaaniliste ainete lisamisega , mida nimetatakse biosolarisatsiooniks , on väga tõhus mulla desinfitseerimise meetod . see vähendab enne istutamist pinnases nakkustekitajate taset ja on võtmeteguriks põldudel , kus on varasemalt esinenud mullas levivaid haigusi saagikad kultuurid on vastuvõtlikud pinnases levivate patogeenide ja nematoodide rünnakule ning üsna tavaline on , et tasakaalust väljas pinnases võib esineda mitmeid liike . Solarisatsioonil ja biosolarisatsioonil on eeliseid , kuna mõlemal meetodil on laiaulatuslik toime , seega on järgmise saagi kaitsetase kõrge võrreldes keemilise või auruga desinfitseerimisega saavutab solarisatsioon madalate kuludega hea efektiivsuse . muud eelised võrreldes tavaliste humigantidega on saasteainete puudumine . paus enne istutamist pole vajalik , võimaldades nii vähendada põllu söödis olemise perioodi solariseerimine ja biosolarisatsioon on looduslikud meetodid , mis on lubatud igat tüüpi sertifitseeritud tootmissüsteemides , sealhulgas mahepõllumajanduses . lisaks aitab biosolarisatsioon vähendada tootmises tekkivate jäätmete hulka , kuna taimset materjali saab kasutada orgaanilise ainena biosolarisatsiooni jaoks , nii ringkäideldes , biomassi tootmises . solariseerimisel on siiski ka mõned puudused . tõhusate tulemuste saamiseks on vaja väga spetsiifilisi tingimusi , peamiselt kõrget temperatuuri ja päikeselisi päevi , mis alati ei vasta parasvöötme vegetatsioonivälisele ajale . pealegi peab see periood kestma üle nelja nädala ja ideaaljuhul kuni kuus nädalat . seda ajavahemikku võib olla vaja veelgi pikendada , kui biosolarisatsiooniks kasutatakse vahekultuuri või haljasväetist . Solarisatsioon on kasvuhoone kultuuride jaoks kohandatud praktika . suured avatud väljad vajavad suures koguses plastkilesid , mis puutuvad kokku tuule , lindude ja muude loomadega . kuna kasvuhooned on solarisatsiooni ajal täielikult suletud , hoiab ära see eelnimetatud probleemid . hoolimata asjaolust , et Solarisatsiooniks mõeldud plastik sobib ümbertöötlemiseks , on plast üldiselt igasuguse inimtegevuse , sealhulgas põllumajanduse jaoks , vastuoluline materjal . Solarisatsiooni veel üks puudus on mõju kasulikele organismidele . enamike kasulike seente osakaal väheneb Solarisatsiooniga töödeldud pinnases , kuid mõned kasulikud bakterid jäävad alles või isegi suureneb nende populatsioon lisaks võib mineraalide või saasteainete leostumine tekitada tõsist probleemi , seetõttu on äärmiselt oluline kontrollida pinnase niisutamiseks veevarustust enne selle katmist . samas mulla küllastumine veega on ebasoovitav .